Alors nous reprenons à présent les auditions avec notre troisième candidat, Édouard Lelandais, qui va... Bon, voilà, il va enfin nous apporter une réponse à cette question existentielle. Pourquoi l'herbe du voisin est-elle toujours plus verte ? Ou pas, merci beaucoup. Devant un sujet si coloré, comment avoir la page blanche ? Mais à bien y penser, écrire un discours est une toute autre manche. Avec un timing aussi serré, comment ne pas perdre pied, tant d'idées fleuries dans le temps imparti à mettre sur papier. Heureusement, j'ai fini dans les temps. Il était froid. Mais peu importe, il faisait chaud et beau. De l'air à l'eau, je suis passé tel un albatros. Mais qu'ai-je à vous conter ces faits d'hiver, ces faits d'été ? Eh bien, je vous le dis, en sortant de l'étang, Florence, ma mère, c'est pas vrai, à qui, plus jeune, je tétais le sein, me dit d'un ton clément : « Où est-ce que t'as rangé Martin ?» Martin, c'est le nom de notre tracteur-tondeuse, un petit bijou de technologie, vous m'en direz des nouvelles. Eh bien, je l'ai laissé chez Pierre-Yves, notre voisin. Et je peux vous dire que de Pierre-Yves, je tire une jalousie. Pierre-Yves, Bon, en fait, je suis un peu pressé par le temps, du coup, on va prendre ses initiales, P-Y-G, on va l'appeler Pig. Aucune blague cochonne par la suite. Je disais que Pig a un gazon. Un gazon plus vert que celui du Stade de France. Mais pourquoi diantre a-t-il cette chance ? Plus de boutade, plus de plaisanterie. Je souhaite comprendre aujourd'hui pourquoi l'herbe du voisin est toujours plus verte. Ne vous ai-je pas convaincu qu'après la pluie ne venait pas le beau temps ? Si ce cycle n'est perpétué, alors un gazon laid se comprend aisément. Donnez trop d'eau à une pelouse et elle se noiera. Au contraire, privez-la d'eau sous un soleil ardent et elle crèvera. Et ça, madame, j'en suis assuré car vous me l'avez appris. Offrir de l'amitié à qui veut de l'amour, c'est donner du pain à qui meurt de faim, de soif. L'homme est éternellement insatisfait et désire ce qu'il ne possède point. Ainsi, comment ne pas jalouser la belle verte pelouse de son voisin, et sa femme aussi ? Tenez, prenons un exemple, que les charmants automobilistes et tous les gens de la salle comprendront. Ce matin, 10h du mat, sur le périph', on fait la teuf. Bison futé annonce orange. Et d'une voix enjouée et rosée, je fais dans la couleur, je l'entends dire : le trafic est ralenti sur l'ensemble du réseau, roulez lentement et restez prudent. Je suis rouge de colère. Des ralentissements, mon cul, l'eau, me pousse à sortir de ma voiture pour gueuler comme tout Parisien qui se respecte. Il roule en Mercos, ce prétentieux et bien véhiculé. Il regarde ma Clio, me nargue, quel enfant gâté. Ainsi, je l'envie, sa bagnole est plus belle, la vie est cruelle. Son gazon est plus verdoyant et plus chatoyant que nos pulls de Saint-Jean. Aussi, monsieur le directeur, si l'herbe du voisin est toujours plus verte, le logo du mitoyen est toujours plus bleu. Pourquoi vouloir lui ressembler et perdre ainsi notre singularité ? Mais passons, ce n'est pas la question. Revenons à nos bouchons. Pourquoi la file d'à côté avance toujours plus vite que la nôtre dans les embouteillages ? On ne sait pas. Pourquoi votre voisin de classe a-t-il toujours une meilleure note que vous ? On ne sait pas. Pourquoi l'assiette du voisin est-elle toujours plus garnie ? On ne sait. Si, ça on sait. C'est juste parce que vous aviez la dalle, donc vous avez mangé plus vite que lui. Ce que j'entends par là, c'est que les autres nous semblent toujours plus heureux. Mais c'est une illusion. Là se trouve le syllogisme, l'erreur. Faux, complètement faux. J'ai envie de te dire menteur. Référence à Brice. Je me devais de la faire. Et oui, car cher public, nous oublions bien souvent que nos sens sont trompeurs. En effet, nos sens nous encensent et par une sélectivité nous voilent la face. On envie le bonheur, c'est le propre de l'homme. On désire et nos yeux ne voient que les jardins où l'herbe est bien coupée. Alors nous devenons jaloux et commençons à envier. Le vice nous pousse à lui chercher des poux. Mais la jalousie et la vengeance sont les pires de tous les péchés.
car on finit toujours par être rattrapé par les conséquences de nos actes. Qui jette des orties chez son voisin les verra pousser dans son jardin. Proverbe chinois. L'homme se plaît à la plainte. Les Français envient les pays mitoyens. Ils se plaignent que tous les 5 ans, Sarko, mince. On pense naïvement que les autres sont mieux servis, que de notre pays dans une monarchie les Valérie. Ainsi, ils agissent car c'est le destin. Mais regardez de l'autre côté de l'Atlantique et tac. Les ricains ont-ils l'herbe plus verte? Parlons de leur candidate. Son mari, Bill, ne la prend pas souvent au sérieux et je peux vous dire que quand elle lui a annoncé sa candidature au présidentiel, Hillary Clinton. Oh, bah ma vanne vous a fait rire. Que personne ne se trompe. Je suis pas venu ici pour souffrir, ok? Non, nos voisins ne sont pas toujours mieux servis que nous. Insatiables, telle est la nature de l'homme. Sans cesse en quête de remplir sans relâche son tonneau percé, celui des Danaïs de Châtier. Jamais satisfait car l'homme regarde toujours au-dessus de lui. Mais en dessous, d'autres souffrent. Ainsi, tout est affaire de point de vue. Regardez à droite et vous verrez votre voisin dans sa piscine, mais tournez la tête à gauche et vous verrez la famine. Enviez son bonheur, champagne shower du haut de son jacuzzi, et restez là misérable et triste dans votre jalousie. Ou bien au risque de me contredire, agissez, saccagez son jardin. Du pessimisme à l'optimisme, il n'y a qu'un pas. Qu'en dites-vous ? Cultivez votre jardin pour une herbe plus verte, ou bien pillez votre voisin, mais je trouve le vol terne. Finalement, faut-il envier ce gazon verdâtre? Non, moi je veux un jardin rouge et noir à l'instar de Stendhal, une terre orange et bleue comme dirait Éluard. Une herbe jaunie à l'idée par le soleil qui traduit le vécu et donc l'expérience. L'herbe est plus verte ailleurs, et c'est tant mieux. Je me contente de mon gazon roussi par la sécheresse et parsemé d'adventices ça et là. Car c'est aussi cela la vie. Des obstacles, des malheurs, des anicroches et soudain le bonheur. La vie n'est pas un long fleuve tranquille, mais bien un cycle, un pendule qui oscille entre souffrance et ennui. Puisque toute histoire a une fin, et nous aussi d'ailleurs on crève la dalle, laissez-moi printaniser en guise de novissima verba, un célèbre proverbe français. Chacun chez soi, et les coccinelles seront bien gardées. Merci. Je vais vous poser une question peut-être un peu personnelle par rapport à ces poésies que vous avez citées. Pourquoi utiliser la poésie dans l'éloquence ? Merci madame pour cette question. Ce qu'il faut savoir, c'est que aux grandes dames de mes professeurs, qui souvent se méprennent à mon sujet, je ne suis pas nul en français. Je ne déteste pas le français. Contrairement à mes résultats qui montrent le contraire. J'ai eu 16 au bac de français, si vous additionnez l'oral et l'écrit. J'écris beaucoup de poésie, et c'est pourquoi je l'ai employée ce soir. J'aime la poésie, j'aime jouer avec les mots. Pourquoi donc ? Et puis, eh bien, puisque le fond doit être servi par la forme. Et la poésie, c'est l'art de jouer avec les mots. La poésie m'évoque toujours le printemps, je ne sais pourquoi, peut-être ces bourgeons, ces fleurs qui éclosent. J'aime l'association d'idées, comme Verlaine. Et j'aime jouer avec les mots pour faire passer le message que je vaux.
Merci beaucoup. Un beau succès d'applaudimètres.